Her û vîyerg. Rocêke her û vîyerg pê nêkenê. Her û vîyerg yemnon sere nêfînenê. Semedê rengê vaşî donê pêro. Her vono, rengê vaşî zîyerd o. Vîyerg zî vono, rengê vaşî koho yo. Peynî de qerar donê, vonê, ma şî qiralî hete, ma yî ra pêersê. Wa yo şerîetê ma biko. Vîyerg û her dona piro şonê şêrî hete. Şêr vono, şima omeyî se bîyo? Xeyr o? Vîyerg vono, hal û meseleyê ma inawa ya. Ez vono rengê vaşî koho yo, her zî vono rengê vaşî zîyerd o. Ma pê nêkenê. Şêr vîyergî ra vono, ti gere yew aşmi ceza borî. Vîyerg yawaşekî hetê şêrî ra şono, vono, qey inka neheq o? Qey Allayî vaş zîyerd o? Şêr vono, ney, vaş zerd nîyo. Vaş koho yo. Yalaniz semedo ke ti herî de munaqeşe kenî, mucadele kenî, ey wera mi ceza dayo to.